Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini. Walaupun agak terlambat 1 jam, sebab pagi ini Ahad 22 hari bulan Ustaz ada program jam 10 tadi untuk memberi sambutan sempena peresmian tahfiz Al-Quran di Batam. Lebih kurang 40 minit. Jadi untuk hari ini, khasnya hari ini, kali ini saja Sabtu, kita mula jam 11 pagi. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Pelajaran kita pada hari ini adalah tafsir dari juz'u amma, khasnya surat Al-Insyiqaq. Al-Insyiqaq maknanya terbelah. Jumlah ayatnya ada 25 ayat. Jadi kita boleh buat sekali. Tidak perlulah sebagaimana sebelumnya surat An-Naba 2 kali, surat Al-Mutaffifin 2 kali karena panjangnya. Karena masing-masing punya 40 ayat lebih. Al-Insyiqaq 25 ayat. Okey, kita terus saja dengan latar belakang surah Al-Insyiqaq. Surah Al-Insyiqaq ini terdiri dari 25 ayat. 25 ayat. Termasuk golongan surah-surah Makkiyah. Diturunkan di Mekah. Atau diturunkan sebelum hijrah Nabi ke Madinah. Dan diturunkan sesudah surat Al-Infitar. Setelah surah Idza Sama'u Fatarat. Dinamakan dengan Al-Insyiqaq, yang artinya terbelah. Diambil dari perkataan insyaqqat yang terdapat pada permulaan surah, yang kata asalnya atau masdarnya adalah insyiqaq. Insyiqaq itu naunnya, masdar, isim masdar. Insyaqqat itu adalah fi'il madhi atau past tense. Okey, itu tentang sedikit latar belakang surat Al-Insyiqaq. Adapun fadilatnya, kelebihannya surah Al-Insyiqaq ini. Abu Hurairah radhiyallahu anhu membaca, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iza sama'u insyaqqat. Ketika menjadi imam, lalu beliau sujud sajadah. Beliau membaca surat Al-Insyiqaq. Beliau, Abu Hurairah, sujud sajadah. Atau sujud tilawah. Setelah salat, beliau menceritakan kepada mereka, yaitu para makmum,
bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sujud padanya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim dan An-Nasa'i. Abu Rafi' pula berkata, aku pernah salat Isya' bersama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Lalu beliau membaca Idza Sama'un Syaqqat. Kemudian beliau sujud. Aku bertanya tentang sujud itu. Ya Abu Hurairah, mengapa Tuan sujud? Lalu Abu Hurairah menjawab, aku telah sujud di belakang Abu Qasim. Ingat ya, Abu Qasim adalah kunyah atau gelaran khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena salah seorang anak lelaki baginda yang bernama Qasim. Dan aku begitu melihat Rasulullah sujud setelah membaca surat Al-Insyiqaq, setelah sampai ayat-ayat tertentu beliau sujud, dan aku akan terus mengamalkannya sehingga aku menemuinya. Maknanya sehingga aku meninggal dunia. Mudah-mudahan aku dapat menemuinya kelak di akhirat. Hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i, Tirmizi, dan Ibnu Majah. Ringkasnya, dari 15 ayat dalam Al-Quran yang disebut dengan ayat tilawah, yang apabila kita membaca, kita lalu sujud, rupanya di dalam surat Al-Insyiqaq ini, terdapat satu daripada 15 tersebut. Itu maksudnya. Nah, sekarang kita masuk kepada tafsiran ayat. Kita tafsirkan dulu 5 atau 6 ayat pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. 6 ayat pertama. Terjemahannya, apabila langit terbelah, idza sama'un syaqqat, apabila langit terbelah dan patuh kepada Tuhannya, dan sudah semestinya langit itu patuh. Dan apabila bumi diratakan dan memuntahkan apa yang ada di dalamnya dan menjadi kosong, bumi menjadi kosong. Apa yang dimuntahkan oleh bumi nanti kita akan tahu melalui tafsir. Pada waktu itu manusia akan mengetahui akibat perbuatannya. Itu menandakan kiamat sudah terjadi. Lalu kedengaranlah suara, "Hei sekalian manusia, sesungguhnya kamu telah bekerja dengan sungguh-sungguh menuju Tuhanmu, maka pasti kamu akan menemuinya. Pasti kamu akan menemuinya." Menemui apa? Nanti kita akan jelaskan. Sebab terjemahan tadi itu baru namanya terjemah harfiah. Direct translation. Literal translation. Yang pemahaman sempurnanya belum kita boleh dapat melalui terjemah harfiah. Kita mesti balik kepada terjemah maknawiyah. Itu sebabnya dalam wasiat Ustaz tadi, pesan penting Ustaz kepada pesantren, kepada para santri yang menghafal Al-Quran di Batam,
Ustaz katakan kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Iman, baca, faham, amalkan, dan sebar-sebarkan. Bukan saja baca tak cukup. Setelah baca, kita baca terjemahannya di sebelah pun belum cukup. Sebab itu baru terjemah harfiah. Kita perlu dalami lagi dengan terjemah maknawiyah yang dengan bahasa lain tafsirnya. Ini ya tafsirnya. Maksudnya apabila langit terbelah iaitu hari kiamat. Insyaqqat, langit terbelah. Langit patuh terhadap perintah Tuhannya agar terbelah. Allah yang suruh. Langit, terbelahlah kamu. Langit akan terbelah. Semua makhluk patuh kepada Allah. Yang selalu bangkang ini manusia. Tak habis-habis membangkang kehendak Allah. Allah cakap lain, dia buat lain. Langit, bumi, matahari, bulan, bintang, semuanya patuh. Allah suruh berbenturan antara bintang dengan bintang. Allah suruh langit agar terbelah. Semuanya patuh. Itu maksudnya. Yang suka bangkang ini, manusia dan jin saja. Sudah sewajarnya langit itu patuh kepada Tuhannya. Karena dia Maha Agung. Semalam kita bercakap tentang nama Allah Al-Azim. Allah Maha Agung. Coba lihat apa makna atau kehebatan makna Al-Azim. Bila kita faham Allah itu azim, agung secara mutlak, dari semua angle akan terasa kita betapa kerdil dan kecilnya kita, betapa lemahnya kita. Oleh sebab itu, bila ada manusia yang sombong, bongkak, faham-fahamlah kita. Karena manusia tersebut tidak belajar Al-Asma'ul Husna. Tidak belajar tafsir Al-Quran. Sebab cara mengenal Allah ada 2. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna. Yang kedua, melalui ayat-ayat Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang senantiasa taat sambil berkata sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah dan kami taati. Ketika itu bumi diratakan dan memuntahkan isi kandungannya berupa manusia, al-mauta, orang-orang mati, keluar dari permukaan bumi, menandakan hari kiamat. Setelah tiupan sangkakala yang kedua, sudah sewajarnya bumi itu penuh patuh terhadap perintah Tuhannya agar memuntahkan kandungannya. Nah, sebelum kita masuk ke ayat berikutnya, yaitu ayat yang ke-6, ya ayyuhal insan, Ustaz nak sebut sedikit. Selain kelebihan surat Al-Insyiqaq ini, ada ayat sajadah. Menurut ulama perubatan atau rawatan Islam, 5 ayat pertama tadi, apabila langit terbelah dan sudah sepatutnya langit patuh terhadap arahan Allah, apabila bumi memuntahkan kandungannya, iaitu orang-orang mati. Kata ulama perubatan, 5 ayat pertama surat Al-Insyiqaq ini sangat bagus dibaca pada air, kemudian disuruh minum, pesakit, diusapkan pada muka dan perutnya, khas untuk wanita yang sukar melahirkan anak. Wanita yang susah melahirkan anak, bagus kepadanya dibaca 5 ayat pertama Al-Insyiqaq. Sebab dia ada munasabahnya dengan kandungan ayat.
apabila langit terbelah. Mudah-mudahan bila belahannya itu melebar, baby mudah keluar. Apabila bumi memuntahkan kandungannya, maknanya rahim dapat memuntahkan janin atau baby yang dikandungnya. Itu maksudnya. 5 ayat pertama. Baca pada wanita yang susah melahirkan anak, insya Allah dengan berkat Al-Quran, wanita tersebut akan mudah melahirkan anak. Ini kata ulama rawatan, ruqyah secara Islam. Wallahu a'lam. Kita teruskan dengan sambungan ayat, yaitu ayat yang ke-6. Wahai sekalian manusia, ya ayyuhal insan. Alif lam pada insan di sini adalah untuk menyatakan jenis. Listighraqil jinsi. Yakni seluruh jenis manusia. Sama ada Muslim atau kafir. Sebagaimana pagi tadi dalam wasiat Ustaz kepada santri-santri menghafal Al-Quran di Batam, Ustaz ada sebut bahawa menghafal Al-Quran saja tidak cukup. Kita perlu faham, amalkan sesuai dengan kehendaknya dan sebar-sebarkan. Oleh sebab itu, ada ilmu diamalkan sendiri tak cukup kalau tidak disebarkan. Itu sebabnya al-insan di dalam surat Wal Asri, innal insana, alif lam di sana juga membawa makna listighraqil jinsi, yaitu untuk menyatakan seluruh jenis manusia. Sebagaimana alif lam yang terdapat pada depan hamdun. Alhamdu, segala jenis puji-pujian milik Allah. Jadi insan yang artinya manusia, innal insan, al-insan itu seluruh jenis manusia. Dia raja ke, dia sultan ke, dia PM ke, TPM ke, dia buruh kasar ke, dia penoreh getah ke, dia pemotong rumput ke, dia nelayan miskin, dia lelaki ke, dia perempuan, dia ustaz ke, dia jamaah, selagi namanya insan semuanya rugi. Macam itulah peranan alif lam pada insan di sini. Apa kata Allah? Seluruh jenis manusia, termasuk kita. Sesungguhnya kamu berusaha dengan bersungguh-sungguh di dalam kehidupan di dunia ini. Kita bekerja. Kita adakan kegiatan atau aktiviti. Kelak segala usahamu itu kamu akan temui setelah kamu mati. Bila usaha kita yang baik-baik, antara lain hadir majlis ilmu, antara lain berdakwah, mengajak dan menyampaikan kebenaran, pahala menunggu di sana. Dan selanjutnya masuk syurga. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin. Tapi apabila sebaliknya, minum arak, berjudi, berzina, rasuah, sampai mati tidak mau tobat, balasan akan kita temui di sana, yaitu siksa dan neraka. Na'udzubillah min dzalik. Itu maksud ayat. Ya ayyuhal insan, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Kau akan menemuinya. Jika baik amalanmu ketika di dunia, kelak kamu akan menemui balasannya dan selanjutnya masuk syurga. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Tetapi jika buruk amalanmu, kelak kamu akan menemui siksaan dan selanjutnya dimasukkan ke dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Perkataan kadihun dalam ayat ini maknanya mujahidun wa mujiddun. Maknanya bersungguh-sungguh dalam berusaha. Kita tengok yang bersungguh-sungguh dalam berusaha ni berbagai-bagai.
Kalau dia orang yang muslim, muslimat, mukmin, mukminat, dia tidak setakat salat fardu yang 5. Dia akan buat awal waktu. Bukan setakat salat fardu yang 5, dia juga buat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Bukan setakat rawatib, qabliyah, ba'diyah, before dan after salat fardu, dia juga buat salat duha, dia juga buat salat tahajud, witir. Dia bukan hanya puasa Ramadan, dia juga puasa Ashura, Arafah, Senin, Kamis, puasa hari-hari putih. Dia bukan saja mengeluarkan zakat, tapi dia juga mengeluarkan sedekah, infak, wakaf. Itu maknanya bersungguh-sungguh. Bila itu kesungguhan kita menjurus ke arah mentaati Allah, syurga menunggu di sana. Tapi ada juga orang yang sungguh-sungguh cari duit saja kerjanya. Sampai kadang-kadang salat pun ditinggalkan. Na'udzubillah min dzalik. Ini tidak bermakna kita lupakan dunia. Allah berfirman dalam surat Al-Qasas, kalau tidak salah ayat 77, وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Pergunakanlah apa saja yang Allah beri kepadamu untuk akhiratmu, tapi jangan lupa bahagianmu di dunia. Kita perlu makan, kita perlu rehat, kita ada keluarga, kita perlu cari rezeki, kita perlu enjoy pada penghujung minggu bersama keluarga dengan hal-hal yang dibolehkan. Kita bukan malaikat. Itu maksudnya. Cuma menariknya kata ulama tafsir, mengapa manfaatkanlah apa yang Allah anugerahkan padamu untuk akhirat. Baru disebut jangan lupa bahagianmu di dunia. Ini memberi makna. Akhirat hendaklah didahulukan. Ingat selalu kaedah dalam ilmu tafsir. Ibda'u bima bada Allahu bikum. Mulailah, dahulukanlah apa yang Allah sebut lebih dahulu. Apa yang Allah sebut lebih dahulu? Gunakan apa yang Allah bagi padamu. Telinga dengannya boleh mendengar. Mata dengannya boleh memandang. Akal dengannya kita boleh berfikir. Kaki dengannya kita boleh berjalan. Mulut yang dengannya kita boleh bercakap-cakap. Dahulukan untuk akhirat dulu. Baru untuk dunia. Apa sebab? Karena kehidupan di akhirat kita akan lalui. Tidak ada penghujungnya. Sedangkan di dunia ini sementara saja. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah serta para pemirsa yang saya hormati, Imam Al-Maraghi berkata, "Kullu khutwatin fi amalik fahiya fil haqiqah khutwatun ila ajalik wa hunaka liqa'ullah." Coba dengar baik-baik. Setiap langkah dalam perbuatanmu pada hakikatnya dia adalah langkah menuju ajalmu. Dan di sanalah pertemuan dengan Allah. Itu sebabnya hari ini hari ketiga Muharram 1442. Baru 3 hari masuk tahun baru. Memang dari satu sisi umur kita bertambah, tapi ingat dari sisi yang lain sudah semakin hampir kita masuk kubur. Sudah semakin hampir malaikat maut mencabut nyawa kita. Dari satu sisi umur kita bertambah, dari sisi yang lain semakin berkurang masa keberadaan kita di atas muka bumi sebab kita akan menemui Allah. Itu maksudnya. Ungkapan famulaqi, maka pasti kamu akan menemuinya, di dalam ayat di atas mengandungi 2 tafsiran. Mengandung 2 penafsiran. Pertama, menemui amalanmu. Pertama, menemui amalanmu. Apa yang kamu buat, kamu akan jumpa di sana pahalanya. Bila dosa yang kamu buat, kamu akan menemui siksaannya di sana. Sedangkan yang kedua, menemui Tuhannya
Menemui amalannya boleh, menemui Tuhannya juga boleh. Kata ulama tafsir, kedua-dua tafsiran ini adalah benar. Sebab menemui Allah mestilah setelah mati. Itu sebabnya hakikat ini diperkuat oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab malaikat Jibril pernah sebut pada Nabi. Apa kata Jibril? Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyit wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariqu wa'mal ma syi'ta fa innaka mulaqi. Bagus kata-kata Jibril ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sebenarnya juga kata-kata malaikat itu untuk setiap kita. Setiap kita. Ya Muhammad, memanglah asalnya untuk Nabi Muhammad, tapi sebenarnya wahai umat Muhammad. Apa maknanya? Wahai Muhammad, hiduplah menurut apa yang engkau mau. Hiduplah kamu sepanjang mana yang kamu mau. Tapi ingat, sesungguhnya engkau akan mati. Betul tak? Hiduplah berapa lama pun, kita akan mati. Sayangilah apa yang engkau ingin sayangi. Kasihilah. Tapi ingat, satu hari engkau akan berpisah juga dengannya. Kita sayang pada isteri, kita sayang pada ibu bapa, kita sayang pada anak-anak. Satu hari kita pasti berpisah. Tak kita ayah dulu. Tak kita suami isteri dulu. Tak isteri suami dulu. Tak kita anak dahulu. Itu maksudnya. Sayangilah siapa yang engkau ingin sayangi. Tapi ingat, satu hari kau akan berpisah juga dengan dia. Nah, yang paling mustahak yang ini, yang ketiga. Berbuatlah hai Muhammad. Kerjakanlah apa saja yang engkau ingin kerjakan. Tapi engkau akan menemui apa yang engkau kerjakan itu. Bila yang kita kerjakan ini yang baik-baik, kita akan temui balasan kebaikan di akhirat nanti. Jika yang kita isi dunia ini, hidup ini dengan kerja-kerja tidak baik, kita juga akan temui nanti di akhirat azab dan siksa daripada Allah. Hadis riwayat Abu Dawud At-Tailisi daripada Jabir bin Abdullah. Imam Qatadah menambah, Inna kadahaka ya bna Adam lada'ifun. Faman istata'a yakuna kad'uhu fi ta'atillah falyaf'al. Wala quwwata illa billah. Jadi Imam Qatadah kata-katanya juga cantik. Apa kata Imam Qatadah? Mengulas ayat tadi. Ya ayuhan nas, ya ayuhal insan, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Apa kata beliau? Sesungguhnya kesungguhanmu wahai manusia sangat-sangatlah lemah. Kita kata kita dah bekerja keras. Tapi kata pakar tafsir Imam Qatadah, sesungguhnya kesungguhanmu wahai manusia sangat-sangatlah lemah. Oleh sebab itu, siapa yang mampu menggunakan kesungguhannya itu dalam mentaati Allah, yaitu buat suruhannya, jauhi larangannya, maka pergunakanlah untuk mentaati Allah. Tiada kekuatan kecuali dengan taufik Allah, dengan izin Allah. Tanpa izin Allah, kita tak boleh buat apa-apa. Itu sebabnya Nabi galakkan sangat kita selalu ulang-ulang zikir la haula wala quwata illa billah. Baik, kita teruskan dengan ayat berikutnya atau kelompok ayat yang berikutnya. Maaf, kita ada 7 muka surat. Mudah-mudahan dapat kita selesaikan.
فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا إِنَّهُ ظَنَّ أَن لَّن يَحُورَ بَلَى إِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا. Terjemah harfiah dulu. Adapun orang-orang yang diberi kitab dari sebelah kanannya, mudah-mudahan kita termasuk golongan ini, maka dia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah, hisaban yasira, dan dia akan kembali kepada kaumnya yang sama-sama beriman dengan gembira. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Adapun orang-orang yang diberi kitabnya dari belakang atau dari sebelah kiri, maka dia akan berteriak, celakalah aku. Oh, menyesal. Dan dia akan masuk ke dalam api yang menyala-nyala, yakni neraka. Sesungguhnya dia dahulu di dunia bergembira di kalangan kaumnya yang sama-sama kafir. Sesungguhnya dia yakin bahwa dia sekali-kali tidak akan kembali pada Tuhannya. Sebab orang kafir tak percaya setelah mati akan menemui Allah. Bukan demikian. Yang benar, sesungguhnya Tuhannya selalu melihatnya. Nah, itu baru terjemah harfiah. Pada ayat ini, Allah membagi manusia pada hari berhisab kepada dua golongan. Ini dia panduan. Rupanya setelah mati nanti, di sana ada dua golongan saja. Kita tidak masuk golongan yang mana satu? Perhatikan. Ini yang namanya Quran, kitab panduan. Macam Ustaz katakan pada pagi tadi, pada santri hafazan Quran di Batam. Macam mana Quran mau dijadikan pedoman bila kita tak faham? Faham Quran sangat mustahak. Lebih-lebih lagi faham tafsirnya. Golongan pertama menerima buku catatan dari sebelah kanan. Golongan kedua menerima buku catatan dari belakang. Golongan yang pertama, mereka adalah orang-orang yang beriman dan akan hidup bahagia di akhirat nanti. Mereka akan dihisap atau diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah, yaitu hanya ditunjukkan sahaja, arad, tunjuk saja. Walaupun mereka mempunyai beberapa dosa atau kesalahan, namun Allah bersedia memaafkannya dan tidak mengambil tindakan ke atasnya. Inilah hisab yang mudah. Inilah yang dimaksudkan hisaban yasira. Siapa yang mendapat kitab amalan mereka dari sebelah kanan, mereka akan dihisab dengan hisab yang mudah. Golongan ini akan kembali menemui ahli keluarganya dalam keadaan sangat gembira. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man nuqishal hisaba uzziba." Siapa yang diperiksa ketika dihisab, dia akan disiksa. Lalu Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah Allah telah berfirman, fasawfa yuhasabu hisaban yasira?" Siapa yang menerima buku catatan dari sebelah kanan, dia akan dihisab dengan hisab yang mudah. Itu kan namanya dihisab juga, ya Rasulullah. Tuhan pula buat statement, tidak ada yang dihisab kecuali diazab. Apa maksudnya, ya Rasulullah? Coba tengok jawaban baginda. Begitu ditanya oleh Aisyah, baginda menjawab, "Laisa dzalika bil hisab ya Aisyah, walakin dzalikal 'arad. Man nuqisha al hisab yaumul qiyamah uzziba." Ini jawaban Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Muslim dan lain-lain. Apa kata Nabi? Bukan itu yang dimaksudkan hisaban yasira.
tetapi hanya ditunjukkan saja. Siapa yang dihisap dengan teliti, niscaya dia akan disiksa. Maknanya tinggal tunjuk saja buku. Tidak dibuka pun. Tidak dibuka satu demi satu. Tunjuk saja, langsung menuju ke syurga. Itu maksudnya hisaban yasira. Itu sebabnya Nabi mengajar kita supaya selalu berdoa. Tolong ikuti. Tolong ikuti. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma, ya Tuhan kami, hisaplah kami dengan hisap yang ringan. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma hasibna, hisaplah kami hisaban yasira, dengan hisap yang ringan. Hisap yang ringan maknanya buku catatan itu ditunjuk saja, tidak dibuka. Tidak diperiksa satu demi satu. Amalkan doa ini. Doa ini termasuk doa yang sangat dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan. Adapun golongan yang kedua, mereka adalah orang-orang kafir yang menerima buku catatan dari arah belakang atau arah kiri. Setengah ayat menyebut dari sebelah kiri. Setengah riwayat mengatakan dari sebelah belakang. Dengan makna yang sama. Lalu orang tersebut berteriak, celakalah aku. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di sini dua sebab mengapa mereka akan diazab. Allah sebut, pertama sekali, mereka dulu di dunia bergembira berada di tengah-tengah keluarganya. Mereka happy. Mereka tidak memikirkan kejahatan yang mereka lakukan. Mereka tak fikir dosa yang mereka lakukan. Mereka tidak takut apa yang bakal mereka lalui pada masa hadapan. Sebab pemikiran mereka fokus hanya dunia. Akhirat tidak diingat. Mereka senantiasa mengikut hawa nafsu, memperturut syahwat. Lalu kegembiraan yang sedikit dan sementara itu berakhir dengan kesedihan dan kesengsaraan yang abadi. Na'udzubillah min dzalik. Hakikat ini diisyaratkan oleh ayat, innahu kana fi ahlihi masrura. Sesungguhnya dia dahulu di dunia bergembira di kalangan kaumnya yang sama-sama kafir, yang sama-sama terlibat dengan maksiat. Happy. Bergembira dengan duit rasuah, termasuk bergembira punya mobil mewah, tapi diambil dari duit yang haram. Bukan semestinya kafir. Orang Islam berapa banyak yang buat macam itu? Happy. Punya rumah besar, punya kereta banyak, mewah-mewah lagi. Tapi hasil daripada uang haram. Tak apa, kata Allah. Happy lah. Bila kamu tidak tobat, hai orang Islam, neraka menunggu kamu. Itu sebabnya kita selalu ulang-ulang. Tobat hendaklah didahulukan dari ibadat. Berdasarkan ayat 112 dari surat At-Taubah. Yang kedua sebabnya mengapa mereka berteriak, celakalah kami, celakalah aku, karena mereka begitu yakin tidak akan kembali kepada Allah. Keyakinan inilah yang mendorong mereka hanya memusatkan perhatian mereka kepada keseronokan di dunia sahaja. Hakikat ini disyaratkan oleh ayat, innahu zanna allai yahur. Disebut dalam ayat tadi. Sesungguhnya dia yakin bahawa dia sekali-kali tidak akan kembali kepada Tuhannya. Nah, kita pasti akan menemui Allah. Itu sebabnya kata Nabi, ciri-ciri orang yang berakal ada dua. Pertama, banyak ingat mati. Yang kedua, senantiasa memperbanyak bekal untuk hidup sesudah mati. Itu ciri-ciri orang yang berakal. Ibnu Zaid berkata,
Ibnu Zaid berkata, Allah mensifati penghuni syurga ketika di dunia dengan beberapa sifat. Penghuni syurga sudah nampak di dunia lagi dengan beberapa sifat. Nah, sifat inilah yang kita perlu miliki. Ini baru namanya Quran kitab panduan. Dia memberi kita pedoman, panduan. Kalau awak ketika di dunia dulu punya sifat seperti ini dan ini menandakan awak besar kemungkinan akan masuk syurga. Apa dia? Pertama sekali, ia takut akan azab Allah. Pertama sekali, dia takut akan siksaan Allah. Kan maknanya banyak ingat akhirat. Dia menangis. Dia sedih. Itu sebabnya bila baca Quran sampai pada ayat-ayat tertentu, dia menangis. Ketika mengadu kepada Allah dalam sujudnya, dia menangis. Takut kepada Allah. Mengapa disebut takut? Sebab biasanya seseorang bila takut kepada Allah, automatically dia akan patuh pada Allah. Suruhan Allah dia akan buat. Larangan Allah dia akan jauhi. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Kuliah subuh, ringkas pagi tadi Ustaz diminta. Kebetulan Ustaz yang diundang uzur tidak dapat datang. Ustaz diminta ke depan. Lalu Ustaz sempat menyebut, hari ini kita sudah memasuki hari ketiga bulan Muharram. Hari ketiga bulan Muharram. Kita baru saja menyambut Ma'al Hijrah. Kalau kita betul-betul ingin tahun baru ini 1442 Hijriah mendapat rahmat Allah, mendapat kasih sayang Allah, itu makna rahmat, dapat masuk syurga, sebab Allah sendiri pernah menyebut kepada syurga, ya ayyatuhal jannah, anti rahmati. Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Maknanya kita masuk syurga perlu kepada rahmat Allah. Macam mana cara untuk mendapat rahmat Allah? Satu di antaranya, hijrah. Hijrah. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat 218. 218 dari surat Al-Baqarah. Apa kata Allah dalam surat Al-Baqarah ayat yang ke-218? Cuba kita tengok sejenak. 218. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Yes. 218 Al-Baqarah. Coba dengar baik-baik terjemahan harfiahnya. Sesungguhnya orang yang beriman
dan orang yang berhijrah dan orang yang bersungguh-sungguh berjihad di jalan Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah. Merekalah orang yang benar-benar mengharap akan rahmat Allah. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam ayat tersebut, Allah menyebut ada 3 syarat untuk menjemput rahmat Allah. Iman, mesti murni, jangan ada syirik. Yang kedua, hijrah. Yang ketiga, jihad, sungguh-sungguh. Ustaz tidak maksud menafsirkan semua ayat ini. Cuma Ustaz hanya sebut tadi dalam kuliah subuh, salah satu syarat untuk mendapat rahmat Allah, awak mesti berhijrah. Dan hijrah pula dalam Islam ada 2. Hijrah hissiyah dan hijrah maknawiyah. Hijrah hissiyah, hissi maknanya physically, seperti ada orang yang hijrah daripada JB, Johor Bahru ke Kuala Lumpur. Hijrah dari Kuala Lumpur ke Perth, Malaysia ke Perth, Australia. Hijrah dari Batam ke Kuala Lumpur. Ini namanya hijrah physically. Hijrah hissiyah. Hissi maknanya physically. Satu lagi hijrah maknawiyah. Hijrah maknawiyah maknanya hijrah sikap. Bila kita compare 2 jenis hijrah ini, hijrah yang paling utama adalah hijrah sikap. Bukan hijrah physically. Umpamanya lah, dari Kuala Lumpur pergi ke Bangkok. Sampai di Bangkok pula buat kerja-kerja Bangkok. Berzina, minum arak, berjudi. Dia telah hijrah hissiyah, pindah badannya dari Kuala Lumpur ke Bangkok. Sampai di Bangkok pula buat perkara-perkara tak senonoh. Kalau di Kuala Lumpur tak buat apa-apa. Sampai di sana, hijrah di Hanjai, buat perkara tak senonoh. Nah, di antara 2 hijrah ini, hijrah maknawiyah, hijrah sikap yang paling afdal. Sesuai dengan sabda Nabi, afdalul muhajirin man hajara ma nahallahu anhu. Sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Dah tak minum arak lagi, tak berjudi lagi, tak zina lagi, tak rasuah lagi, tak merokok lagi, tak mengasari orang rumah lagi. Tidak jadi lagi kaki belasah. Tidak lagi jadi orang yang panas baran. Hijrah maknanya tinggalkan sikap-sikap yang tidak elok. Ingat, hijrah ada 2 jenis, hijrah hissiyah, hijrah maknawiyah. Dan yang paling utama, hijrah daripada syirik kepada tauhid, hijrah daripada banyak buat bid'ah dalam beribadat kepada ikut sunnah Nabi. Hijrah dari mana-mana kepada pahaman salafi, ikut Nabi dan para sahabat, semuanya itu hijrah sikap. Ustaz tertarik dengan komen salah seorang jemaah, Ustaz, baru lebih kurang 3 bulan ini saya baru mengenal apa itu salaf. Rupanya itulah jalan yang paling tepat, manhaj yang paling tepat, sebab mereka pernah mendapat sanjungan dari Nabi. Ustaz hanya ucap tahniah saja. Syabas puan, tahniah puan. Mudah-mudahan istiqamah. Mulailah. Di antara orang yang faham manhaj, mereka akan memulai mana yang patut dimulai. Mereka akan belakangkan mana yang patut dibelakangkan. Itu manhaj. Semua kita tahu, memahami akidah mesti dinomorsatukan, memahami Al-Quran mesti dinomorsatukan, memahami hadis Nabi mesti dinomorsatukan. Sebab Nabi berjanji, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Why not kita ikut panduan Nabi? Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Ustaz ulang sekali lagi. Orang yang akan menjadi ahli syurga, ciri-ciri mereka takut akan azab Allah. Takut kalau amal tak diterima. Sedih dan menangis. Barangkali kita masih ingat apa yang Ustaz katakan semalam. Begitu balik dari Isra' dan Mi'raj, apa kata Nabi? Kalau kamu, wahai sahabat, melihat apa yang aku lihat ketika Isra' Mi'raj, kan Nabi diperlihatkan oleh Allah penghuni syurga, penghuni neraka. Nabi diperlihatkan oleh Allah. Apa kata Nabi? Andai kata kamu, wahai sahabat, melihat apa yang aku lihat, niscaya kamu akan banyak menangis daripada banyak ketawa. Apa maknanya? Kita dalam hidup mesti serius. Mesti banyak ingat akhirat. Sebab kita tahu di sana menunggu dua tempat saja. Syurga dan neraka. Kita buat pilihan. Nak booking yang mana satu? Nah, kalau nak booking syurga, mesti ada rasa takut. Sungguh-sungguh mentaati Allah. Sungguh-sungguh ikut panduan Rasulullah. Sungguh-sungguh ikut Khulafaur Rashidin, sahabat-sahabat Nabi. Ini sebagaimana firman Allah. Takut, sedih, sebagaimana firman Allah menyebut dalam surat Tur ayat 26-27, Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famannallahu alaina wa waqana azabas samum. Mereka berkata, sesungguhnya kami dahulu sewaktu berada di tengah-tengah keluarga, kami merasa takut akan azab. Maka Allah memberikan kurnia kepada kami dan memelihara kami dari azab neraka. Coba tengok, Allah anugerahkan kami rasa takut. Itu maksudnya. Takut kepada Allah. Bukan takut kepada manusia. Baik, kita sampai ke bahagian yang terakhir dari 25 ayat surat Al-Insyiqaq, dari ayat 16 hingga 25, ini dia. Ini dia. Ustaz langsung saja kepada terjemahan ayat. Maka sesungguhnya aku bersumpah dengan cahaya merah di waktu senja, dan dengan amalan, dan dengan malam, dan apa yang diselubunginya, dan dengan bulan apabila jadi purnama. Sesungguhnya kamu melalui tingkat demi tingkat dalam kehidupan. Mengapa mereka tidak mau beriman? Dan apabila Al-Quran dibacakan pada mereka, mereka tidak bersujud. Apa makna bila Quran dibaca mereka tak mau sujud? Nanti kita akan jelaskan. Bahkan orang-orang kafir itu mendustakannya, yakni mendustakan Al-Quran, tak percaya. Padahal Allah mengetahui apa yang mereka sembunyikan dalam hati mereka. Maka beri kabar gembiralah dengan azab yang pedih. Ini istilah beri kabar gembiralah pada orang kafir bahwa menunggu azab yang pedih. Ini namanya penghinaan. Padahal mereka akan diazab, tapi katakan kepada Nabi, beritahulah, beri berita gembira. Ini satu istilah yang menunjukkan penghinaan terhadap orang kafir. Tetapi orang-orang yang beriman dan beramal saleh, bagi mereka pahala yang tidak putus-putusnya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang terakhir ini. Okey, kita tafsirkan. Di dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan beberapa makhluknya. Allah boleh ya bersumpah dengan makhluknya. Wal asri demi masa, wal qamari demi bulan, wasyamsi demi matahari. Allah boleh bersumpah dengan makhluk. Tapi kita makhluk tak boleh bersumpah dengan makhluk.
demi keris pusaka, demi Kaabah pun tak boleh, demi Nabi Muhammad pun tak boleh. Yang boleh hanya demi Allah. Kalau Allah boleh. Malah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man halafa bi ghairillahi faqad asyraka." Siapa yang bersumpah dengan nama selain Allah, maka syiriklah dia. Lihat. Itu akidah kita. Tapi Allah boleh. Demi bulan, demi matahari, demi malam, demi siang. Apa dia makhluk yang Allah jadikan sebagai bahan sumpahnya? Syafaq, yaitu cahaya kemerah-merahan di sebelah barat setelah terbenam matahari. Itu syafaq di ufuk sebelah barat. Yang kedua, malam apabila kegelapannya menyelubungi sehingga segala yang tampak tertutup dan kelihatan secara zahirnya. Yang ketiga, bulan apabila menjadi purnama dan pada setiap pertengahan bulan qamariyah. Itu sebabnya ada istilahnya puasa ayyamul bid, hari-hari putih, yaitu 13, 14, 15. Karena pada hari itulah langit putih, karena dipancar oleh bulan purnama. Itu maksudnya hari-hari putih. Allah bersumpah dengan ketiga-tiga makhluk di atas menunjukkan betapa hebatnya makhluk tersebut dan betapa agungnya Allah yang menciptanya. Dan sebagai jawab sumpah, jawabul qasam, hai sekalian manusia, sesungguhnya kamu pasti melalui tingkatan demi tingkatan dalam kehidupan, yaitu dari sperma mani kepada segumpal darah, dari segumpal darah pula menjadi segumpal daging. Semuanya itu step by step. Menurut Nabi, 40 hari pertama pertemuan mani lelaki dengan wanita namanya sperma nutfah. Kemudian berubah 40 kedua alaqah, segumpal daging, segumpal darah. Baru 40 ketiga namanya mudghah, seketul daging. Kemudian baru kita lahir ke dunia. Selanjutnya dari bayi kepada kanak-kanak. Kemudian dari kanak-kanak menjadi dewasa. Kemudian jadi tua, lalu mati dan selanjutnya bangkit pada hari kiamat di padang mahsyar untuk dihisab. Semuanya itu step by step. Sebagaimana Ustaz pernah sebut, setiap manusia melalui 5 alam. Alam roh, alam rahim, alam dunia sekarang ini, alam barzakh, alam kubur, alam akhirat. Betul tak? Step by step kita mesti lalui. Itu maknanya. Tahap demi tahap. Dengan adanya peringkat demi peringkat kehidupan yang dilalui oleh setiap insan itu, menunjukkan bahawa hanya Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan bahawa hanya Allah yang Maha Esa saja yang wajib disembah, yang mengatur dan mengurus segala urusan hamba-hambanya. Bahkan semua hamba memerlukannya. Mereka lemah dan berada di bawah pentadbirannya. Seterusnya Allah SWT bertanya, mengapa mereka tidak mau beriman? Allah bertanya, mengapa mereka tidak mau beriman setelah mereka tahu hidup mereka macam itu? Sangat tergantung kepada pentadbiran Allah. Mengapa mereka tak mau beriman lagi? Pertanyaan ini bermaksud mengingkari. Yang dalam istilah ilmu tafsir, istifham ingkari, yaitu mengingkari sikap mereka yang enggan beriman. Atau keheranan, menunjukkan keheranan. Mengapa dah tahu macam itu kehidupan manusia yang akan berakhir dengan syurga dan neraka, menjadi heran. Mengapa
manusia tak mau gunakan akal, tak mau fikir. Itu namanya istifham ta'ajjub. Pertanyaan keheranan, yaitu sungguh mengherankan kalau ada orang yang tidak mau memikirkan alam akhirat. Mengapa mereka tetap saja tidak mau beriman kepada hari kebangkitan? Mengapa mereka tetap saja tidak mau beriman pada Al-Quran, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain? Padahal sungguh banyak dalil dan bukti akan kekuasaan Allah ke atas segala sesuatu. Mukjizat akan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kebenaran Al-Quran. Coba tengok apa yang astronot Cina baru-baru ini alami di luar angkasa. Bunyi bintang yang mengeluarkan ketukan. Tuk, tuk, tuk. Dia tak tahu. Sebab tak ada dalam ilmu manusia. Tapi setelah dia balik ke dunia dan beritahu, umat Islam beritahu, oh, Rasul kami dah beritahu 15 abad yang lalu melalui surat At-Tariq. At-Tariq maknanya bintang yang mengetuk. Tuk, tuk, tuk. Sains hari ini baru tahu ada bintang yang mengeluarkan ketukan. Sedangkan Quran sudah cerita tentang bintang itu yang dipanggil dengan At-Tariq. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu sebabnya kata salafus salih, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benarnya ilmu, knowledge yang sebenar-benar knowledge ialah apa yang Allah firmankan dalam Quran dan apa yang Nabi sabdakan dalam hadis. Tinggi ilmu yang ada dalam Quran dan hadis Nabi. Sebenarnya tinggi. Kita saja yang kadang-kadang tidak menghargainya. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Allah Subhanahu wa taala menerangkan sikap mereka. Apabila dibacakan pada mereka ayat-ayat Quran, mereka tidak sujud. Tidak sujud di sini dengan makna yang lebih luas, tidak patuh. Tidak tunduk. Maksudnya mereka tidak mau tunduk dengan ketentuan Al-Quran dengan melaksanakan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Malahan mereka mendustakan Al-Quran. Jangankan tunduk patuh, Quran saja kata mereka syair. Bila kita ikut Quran, kita akan mundur. Quran sebagai buku panduan sudah tak relevan lagi pada hari ini. Komen-komen seperti ini kita dengar bukan hanya dari mulut orang kafir, hatta dari mulut orang Islam yang mengaku Islam. Tapi komen macam itu. Bila ada hukum bunuh terhadap pembunuh, dikatakan itu zalim. Bila pemberian harta pusaka untuk lelaki lebih banyak daripada wanita, dikatakan tidak adil. Itu bukan komen orang kafir. Terdapat komen dari kalangan atau beberapa orang Islam. Karena apa? Karena memperleceh, tidak hargai kandungan Al-Quran. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, sebenarnya di antara sebab mengapa ada golongan yang mendustakan Al-Quran, antaranya ialah, pertama, dorongan perasaan hasad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khasnya Yahudi, Nasrani. Yang kedua, karena dorongan takut kehilangan kedudukan dan pengaruh. Yahudi, khasnya para pendeta mereka dapat income yang cukup besar.
Setiap ada orang yang berdosa, mengaku saja isi borang dan bayar sekian. Berapa banyak gereja dapat income daripada orang yang buat dosa, menyumbang. Dan bila mereka masuk Islam, keistimewaan itu sudah tidak ada lagi. Sebab bagi Islam, minta ampun itu mesti kepada Allah, bukan kepada ulama. Yang ketiga, dorongan ingin terus memperjuangkan peninggalan nenek moyang. Ini satu lagi penyakit. Di kalangan umat Islam Nusantara, berapa banyak yang mempertikaikan ayat Quran, hadis Nabi. Tidak, nenek moyang dulu tak buat macam itu. Malah apa yang nenek moyang buat itu disokong oleh setengah ustaz. Awak pula bawa ajaran baru. Kita dengar ini. Kita dengar. Malah kita yang bawa lengkap ayat Quran dan hadis Nabi, tidak jarang dikatakan songsang, sesat dan menyesatkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sabarlah. Perlu banyak sabar. Kalau tidak memang lama kita dah give up, serik dan berhenti. Nah, kita ingin jadi orang yang bebas dari kerugian. Bila awak menyampaikan kebenaran, orang suka banyak, orang benci juga banyak. Sabar. Selanjutnya Allah menegaskan bahawa Dia Maha mengetahui apa yang mereka sembunyikan di dalam hati. Dia Maha mengetahui sebab-sebab mengapa mereka ingin berkekalan dalam syirik, dalam kufur, degil, mencampur baurkan antara amalan yang baik dengan amalan yang buruk. Allah tahu. Motifnya Allah tahu. Menurut jumhurul ulama, ayat di atas, wa idza quri'a 'alaihimul Qur'an la yasjudun. Apabila dibacakan ayat-ayat Quran yang kita dianjurkan agar sujud, adalah di ayat di atas, yaitu dalam surat Al-Insyiqaq tadi. Apabila Quran dibacakan kepada mereka, mereka tak mau sujud. Maksudnya, di antara ayat yang kita dianjurkan agar sujud. Inilah ayatnya. Yang Ustaz sebut tadi dengan ayat sajadah. Sedangkan makna sujud di sini, ini makna sujud di sini ialah tunduk atau patuh dengan ajaran yang terdapat di dalam Al-Quran. Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan berita gembira kepada mereka dengan yang bersikap demikian. Apa kata Allah? Maka beri kabar gembiralah mereka, hai Muhammad, dengan azab yang pedih sebagai penghinaan disebabkan keengganan dan kedegilan mereka menolak kebenaran. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Adapun orang-orang yang beriman kepada Allah, kepada Rasul, pada Quran, pada Sunnah, serta tunduk patuh dengan Al-Quran dan mengamalkan apa sahaja isi kandungannya, maka bagi mereka pula ganjaran pahala yang berterus-terusan, tanpa putus-putusnya. Ayat ini pula mengandungi dorongan atau galakan agar kita hendaklah senantiasa taat pada Allah, Rasulnya, dan menjadi Quran dan As-Sunnah sebagai panduan hidup. Ini yang kita sebut dengan prinsip manhaj salafus salih. Manhaj salafus salih. Sebaliknya, ia akan mengandungi ancaman atau amaran keras kepada mereka yang mengabaikannya. Quran diabaikan, sunnah Nabi diabaikan. Bahaya. Nah, terakhir sebagai kesimpulan, Ustaz buat di sini ada 4 kesimpulan. Pertama sekali, manusia pasti akan menemui segala amal perbuatannya kelak di akhirat. Jika mereka di dunia ini banyak melakukan amal saleh, maka ia akan mendapat ganjaran syurga. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Tetapi jika sebaliknya banyak melakukan maksiat, maka ia akan dimasukkan ke dalam neraka. Na'udzubillah min zalik.
Yang kedua, manusia hendaklah bijak menggunakan masa atau peluang selagi masih hidup di dunia ini. Ingat pesan Nabi, pergunakanlah yang 5 sebelum datang yang 5. Irtanim khamsan qabla khamsin. Kalau Abu Bakar pernah menyebut, gelap ada 5, pelita juga ada 5, kita dah sebut dah. Nabi bersabda dalam hadis sahih, Irtanim khamsan qabla khamsin. Apa dia? Gunakan mudamu sebelum kamu tua. Gunakan masa sehatmu sebelum kamu sakit. Gunakan masa lapangmu sebelum kamu sibuk. Gunakan masa kayamu sebelum kamu miskin. Dan yang kelima, gunakan masa hidupmu sebelum kamu mati. Ya, ini pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, andai kata kita dulu di dunia, maaf, ketika muda tak begitu patuh, no problem. Kita perbaiki. Sebab yang jadi ukuran, kata Nabi, nasib manusia di akhirat bukan kekurangannya di masa muda, tapi yang jadi ukuran di sisi Allah adalah penghujung hayat kita. Nabi bersabda, apa kata Nabi? Innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasib seseorang di akhirat adalah amal ketika dia akan mati. Amal penamat, khawatim. Itu sebabnya dari hadis itulah akhirnya muncul satu kaedah. Apa bunyi kaedah itu? Bagus juga kalau kita tahu. Al-ibratu bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu, bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekuranganmu di masa mudamu. Betul tak umat Islam Nusantara termasuk Malaysia, wanita-wanitanya baru banyak yang bertudung sejak umur 75, maaf, sejak tahun 75, bukan umur ya, maaf. Sejak tahun 75, 70 dah mula, 80 dah mula banyak, 90, 2000 ke atas, boleh dikatakan majoriti umat Islam tutup aurat bila di khalayak ramai. Betul tak? Pada tahun 50-an, 60-an, pada umumnya tidak. Hatta isteri-isteri para ustaz tidak tutup aurat. No problem. Yang penting, akhir hayatmu tutup aurat. Buat amal sesuai dengan panduan Allah dan Rasulnya. Ustaz ulang sekali lagi, kaedah ini cukup menggembirakan golongan walansia. Warga lanjut usia, walansia, kata orang Indonesia. Warga lansia ini, lanjut, sia usia. Warga emas, kaedah ini sangat berguna. Yang jadi ukuran di sisi Allah, bukan yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu, bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. Sebabnya terhadap jemaah yang mengatakan, Ustaz, baru beberapa bulan akhir-akhir ini saya baru mengenal manhaj salafi. Itulah manhaj yang paling disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No problem. Jangan kesali. Yang lama-lama itu tak ada masalah. Tak ada istilah terlambat dalam Islam. Betul tak? Pepatah English mengatakan better late than never. Better late than never. Lebih baik terlambat dari tidak sama sekali. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kesimpulan yang ketiga. Terdapat dua golongan di akhirat nanti. Golongan yang beriman menerima kitab catatan amalan dari arah kanan. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini.
Golongan ini akan hidup bahagia, adapun golongan kafir akan menerima kitab catatan amalan dari arah kiri atau belakang. Golongan ini akan hidup menderita. Nauzubillah min zalik. Yang keempat, yang terakhir, di antara sebab utama manusia menolak kebenaran walaupun bukti kebenaran sangat nyata adalah karena sifat dengki atau takut kehilangan pengaruh dan kedudukan, atau karena ingin meneruskan tradisi nenek moyang walaupun ajakan atau ajaran nenek moyang itu tidak berasas. Waspada selalu, gejala yang tidak sihat ini mula wujud dalam masyarakat kita pada hari ini. Waspada selalu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada manfaatnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan berikut